Mida teha, kui asutuse server on täis erinevatel suvepäevadel, pidudel ja koolitustel klõpsitud digifotosid, mida paari aasta pärast keegi isegi otsida ei oska? Mida teha, kui koristusvahendite ruumis on ebamäärane kast albumite ja lahtiste fotodega? Mida teha, kui vana kirjutuslaua sahtlite tagant tuleb välja pundar negatiive? Et fotodest ei saaks prügi, soovitab Rahvusarhiiv. Vali ja kirjelda fotosid vahetult peale tekkimist või kindla ajavahemiku järel. Vali, mida säilitad. Eelista kujutusi, kus on rohkem isikuid, rohkem tööprotsesse ja rohkem kvaliteeti. Loo failikaustad, pealkirjasta need loogiliselt. Kui failinimed ei kordu, siis säilita algne. Kirjelda fotot tabelis. Lisa kindlasti failinimetus. Säilita failide algne formaat. See on parim võimalik versioon. Säilita faile mitmes kohas, näiteks asutuse serveris ja kõvakettal või kahel eri asukohas asuval kettal. Süstematiseeri fotod sündmuste järgi kronoloogiliselt ja kirjelda. Kirjeldades küsi abi kolleegidelt ja endistelt kolleegidelt, tehke kirjeldust algud. Tuletage meelde. Perekonna fotokogusid kirjeldage suguvõsaga. Koos mäletatakse rohkem. Kirjuta foto tagaküljele fotonumber. Negatiividel tähista ümbrised ning slaididel raamid ja karbid. Loo kirjeldustabel, kus kirjeldad fotod numbrite järgi. Negatiiviribade säilitamiseks kasuta arhiivi püsivaid negatiivitaskuid ja köida arhiivikartongist mappidesse. Ära kaadreid lahti lõika. Slaidid jäta raamidesse. Võimalusel hoia neid originaalkarbis või mõõtmetelt sobivas karbis püstiselt. Lahtised paberfotod sorteeri formaadi järgi ja aseta arhiivi püsivatesse ümbristesse. Paiguta fotod karpi püstiselt, toetumas pikemale küljele. Vajadusel kasuta kartongist tugilehti. Albumitesse pandud fotod peavad olema lihtsasti eemaldatavad. Ära lamineeri, liimi, kileta ega klammerda. Väldi võimalusel kiletaskutega albumeid. Jäta fotod albumisse, kui seal on olulist infot fotode sisu kohta. Kaitse fotosid päikesevalguse, tolmu, vee, liigse kuivuse ja hõõrdumise eest. Ära katsu fotopinda katmata sõrmega. Seinale pane digikoopia, ära eksponeeri originaali. Mobiil digiteerimiseks ei sobi. Konsulteeri spetsialistidega. Hoia kindlasti alles fotofüüsiline originaal. Ära unusta, et fotokogu on osa arhiivist. Lisa info selle kohta arhiivi kirjeldusse ja säilikute loetellu. Kui tunned, et su organisatsiooni või perekonna fotokogu võib olla laiemalt huvitav ja Rahvusarhiivi poolt hoitud, siis võta meiega ühendust.